Sebuah nyanyian penyemangat, Yell Yell atau Chance bagi seorang supporter adalah hal yang tidak terpisahkan lagi. Pasalnya, dengan lagu-lagu itu, mereka dapat menunjukkan kekompakan serta keseriusan dalam membela tim. Oleh sebab itu, lagu-lagu tersebut juga harus dibuat sedalam mungkin maknanya agar lebih meresapi. Namun, siapa sangka setelah membuat nyanyian penyemangat sebagus mungkin, kadang lagu tersebut malah dipakai oleh klub lain. Semisal yang terjadi di Malaysia beberapa waktu lalu. Lagu Bali United ternyata dijiplak oleh klub sana. Ternyata tidak hanya itu saja. Masih ada yel-yel lain yang juga pernah dipakai oleh Malaysia. Lalu apa saja itu? Berikut Infonesia akan merangkum 4 yel-yel supporter Indonesia yang sering dijiplak oleh Malaysia. Yel-yel Persebaya. Bagi yang sering melihat klub Indonesia berlaga, pasti sudah hafal dengan banyaknya nyanyian ataupun yel-yel yang sering digunakan untuk mendukung tim kesayangannya tersebut. Namun siapa sangka yel-yel yang sering dipakai oleh bonek ini seringkali ditemukan di negeri jiran. Entah sejak kapan beredar video viral mengenai yel-yel tersebut, yang ternyata serupa namun tak sama dengan milik mereka. Alhasil, perdebatan pun sering berlangsung antara kedua supporter itu, lantaran saling mengklaim. Untuk yel-yel yang terinspirasi dari klub Eropa mungkin bukan masalah. Namun, untuk yel-yel original dan hanya di kedua negara itu, lain lagi ceritanya. Ya, mau bagaimana lagi, yang namanya kesamaan yel-yel seperti ini memang sudah sangat sering terjadi. Berikut yel-yel asli milik bonek. Yel-yel Arema, salam satu jiwa. Ternyata salah satu klub ternama asal Jawa Timur, Arema, juga mengalami nasib serupa. Yel-yel mereka yang berjudul Salam Satu Jiwa ternyata juga sering terdengar di negeri seberang sana. Bahkan videonya sempat viral beberapa tahun yang lalu. Hasil masing-masing supporter melakukan debat panjang di media sosial mengenai hal ini. Namun siapa sangka berdasarkan penjelasan para ultramalaya itu, sejatinya bukan penjiplakan yang mereka lakukan, melainkan supporter klub seperti Aremania memang pantas menjadi kiblat untuk ditiru. Arema, salam satu jiwa. Yel-yel Persebaya, emosi jiwaku. Nasib yang sama ternyata juga terjadi pada yel-yel yang sering dinyanyikan oleh supporter Persebaya atau sering kita sebut bonek. Pasalnya salah satu tim asal Malaysia lagi-lagi mengulang kesalahan yang sama dengan menggunakan yel-yel milik bonek yang berjudul Persebaya Emosi Jiwaku Tanpa Izin.
Alhasil saat video para supporter Malaysia itu viral, banyak netizen yang sempat menghujatnya. Namun siapa sangka, salah satu perwakilan dari klub negeri jiran itu menghubungi langsung sang pencipta lagu untuk memakai yel-yel tersebut di sana. Dan sebagai gantinya, akan diserahkan plakat penghargaan atas yel-yel yang kini sudah sangat akrab di telinga para fans klub Malaysia itu. Alhasil, semua selesai dengan damai. Yel-yel Bali United. Beberapa waktu yang lalu sempat viral mengenai sebuah video di dunia maya tentang yel-yel atau nyanyian pendukung Bali United di Malaysia. Masalahnya, chants yang berjudul Bangga Mengawalmu bukan digunakan oleh para fans dari klub Pulau Dewata itu, melainkan dinyanyikan oleh penggemar salah satu tim dari negeri jiran. Bangga. Mendengar hal tersebut, akhirnya beberapa supporter Indonesia langsung bertindak dengan meminta kejelasan dari postingan viral di medsos itu. Sejatinya tidak masalah jika menggunakan yel-yel milik Bali United untuk mendukung di sana. Namun tentu harus meminta izin atau paling tidak memberikan sumber dari mana yel-yel itu berasal. Berikut adalah yel-yel asli milik Bali United yang berjudul Bangga Mengawalmu. Demikianlah 4 yel-yel supporter Indonesia yang sering dijiplak Malaysia. Ya mau bagaimana lagi, memang masalah yel-yel dan nyanyian penyemangat ini seolah menjadi hal yang tidak terpisahkan bagi seorang supporter. Oleh sebab itu dilakukanlah segala cara agar yel-yel mereka menjadi yang terbaik. Jangan lupa klik like dan subscribe ya. Mari kita dukung channel ini agar dapat terus memberikan informasi yang bermanfaat dan dapat menambah wawasan bagi kita semua.